Polísia Nasionál Timor-Leste sei la fó dalan ba kriminozu sira domina sidade Dili. Ba jornalista sira iha Komandu Polísia Munisípiu Dili, segunda-feira, loron 9 fulan Janeiru, tinan 2023, Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Natércia Eufrásia Soares Martins hateten, durante ninia mandatu sei la fó dalan ba kriminozu sira. Relasiona ho sosiedade sivíl ne'ebé sempre fó komentáriu kona-ba atuasaun polísia nian iha terrenu ne'e kontra direitus umanus, Superintendente Xefe Natércia dehan, komandu sei nafatin orienta membru sira halo atuasaun krime tuir regras ka forsa PNTL nian. Iha ha'u-nia tempu ne'e kriminozu sira mak la kaer toman, kaer toman mós sira hasoru. Depois ha'u mak sei hatán. Loos duni, membru sira barak, sira atu halo atuasaun sira hanesan ne'e, sira dada an tanba bainhira sira uza forsa, husi sosiedade sivíl sempre hakilar ne'e kontra direitu. Mas liga ba iha uza forsa, komandu sei nafatin atu kontrola, orienta membru sira para iha atuasaun ne'e tuir ami-nia regras ne'ebé iha uza forsa ne'e nian. Mas iha liafuan ida maka ha'u hakarak atu hato'o iha ne'e, defende ema nia direitu, entaun oinsá ho ema sira ne'ebé lakon sira-nia direitu moris nian. Liuliu oho, baku husi arguidu, suspeitu sira-ne'e. Ha'u-nia hanoin, mezmu ke ida-ne'e sira-nia servisu, sira tenke halo duni. Hanesan ha'u hatete ona, iha parte ida, ita bele sukat ita-nia forsa atua situasaun sira-ne'e. Mas iha parte seluk hanesan sidadaun Timor ninian saida mak ita halo para atu kontribui. Ezemplu, ita kontrola, ita foka maka'as defende ema nia direitu, oinsá atu ko'alia kona-ba ema nia devér. Superintendente Xefe Natércia afirma, hanesan sidadaun ida iha direitu atu hala'o atividade tuir direitu sira ne'ebé lei proteje. Maibé mós iha devér hodi kumpre lei no regras sira atu labele kontra ema seluk nia direitu no liberdade. Iha RDTL hanesan Estadu de Direitu Demokrátiku. Reportajen Adaza Vera, Melania Conceição, Televizaun Timor Post.